ffynnu deud hai wrth y ti, achos dwi wedi bod yn dy gwmni di ers 4 awr. Yn cael technical difficulties. Mwy nag un ar ôl y llall. Oh my gosh, ydyn ni'n mynd i rannu efo pawb? Be dyn ni newydd fod drwyddo fo? Y tro yma o roed yr kit yma at ei gilydd. Helo pawb sy'n gwrando. So, dyn ni wedi bod eisiau rhoi y podlediad yma at ei gilydd, ac i chi gyd glywed, i ni helpu chi, really, dyna beth i prif bwrpas hwn. Ond mae hwn yn y pipeline ers 2019, yn dydi? Ynddi. Ti'n cofio fi ffonio chdi? Ynddo. Mae'n crazy. Ynddi. Basically, nes i ffonio Heledd, ac o'n i fatha, mae gennau syniad, dwi eisiau creu podlediad, a dwi eisiau neud o hefo ti. Oedd nid y ti fatha, oh my gosh, dwi wedi bod eisiau neud podlediad priodasau hefyd. Mae di kind of dod o fanau yn do. Ond wrth gwrs wedyn oedd Covid di dod. A nath o ddim stopio ni wneud podlediad as such, ond oedd na ddim pwynt i ni drio helpu pobl bryd hynny, achos oedd yr atebion ddim gynddyn ni, nag oedd? Yn union. A nes i actually ffeindio hwn yn really galed yn ystod Covid. Fel trefnydd priodasau proffesiynol, fi sydd i fod hefo'r atebion i gyd. Sut i wneud hwn, sut i daclo y broblem yma. Yeah. Ti di'r first port of call, really, ynddo, so... Yn hollol, ie. Yeah. Ond wedyn pan fath Covid wedyn, oedd yr atebion yna ddim gennau. Na. Ac fanna jyst yn chwalu mhenni, oedd o'n really galed. Nes i ffeindio hwnna'n really galed, ti'n gwybod? A bod ar y ffôn efo brides a grooms oedd rhai yn ei degre. Siwr. Ac oedden nhw'n gwybod be i wneud, ydw'n mynd i gael ymlaen, neu ydw'n jyst mynd i ddeud rwan, reit, stop. Oedd o just, oh gosh, oedd o'n gyfnod a fi. Ie, gynwedig pan gen ti 10 o gyple, mae'n job rhoi cymorth i pawb yn dydi, so... Yn hollol. Chos fel trefnydd priodas, dwi'n teimlo fatha, dwi'n rhoi yr gefnogaeth ymarferol yna, ond hefyd dwi'n rhoi cefnogaeth emosiynol yn aml iawn. So dyna be o'n i'n neud. Of course. Trwy i gynnig gyd, a ar ôl hynny hefyd, really. Ie. Na, dwi'n unieithu fyny yn bendant, achos da ni fel bobl proffesiynol da ni yna i roi cymorth, ond da ni hefyd gorau edrych ar ôl pawb arall, teimladau pawb arall, ac o'n i'n teimlo yn ystod Covid, ond o'n i'n trio rhoi'r atebion fel o ti'n siarad wneud, neu o leia rhoi rhyw fath o rhyw gyfeiriad i bobl. Ond ie, mae'n y pressure yn ni i neu siw bod pawb yn okay, a bod ni'n sort of a fountain of calmness ma iddyn nhw. Yn hollol. Na, oedd o'n tough yn dweud. Oedd o'n really tough. O, dydyn ni di agor y podlediad yma ar nodyn really negative a depressing. Oh my gosh. The positive ydi. Dyn ni dal yma. Yey, dyn ni yma'n recordio ar ôl 4 awr o osod yr offer i gyd. Pa'n i dweud hynny pawb? Oh my gosh. So chi'n gweld y ddwy ohonon ni yma wan yn de. Dyn ni'n edrych yn really proffesiynol. Ond, mater o all the gear, no idea oedd hi, tan tua 5 munud yn ôl, pan wnaethon ni actually medru pwysau'r y cod, oedd popeth yn gweithio, a wnaethon ni testio fo'n do. A wnaethon ni actually clywed lleisiau hynny yn ôl hefyd. Ond wir i chi, dydy Heledd ddim yn gorfeid. Nath o gymryd 4 awr. Felly... A nath ni'n ffrio, so mae'n beth. Mae'n very good point. Nes i ddim hyd yn oed meddwl hynny. Wel, dyn ni off to a good start, felly, yn dydyn. Mae'n siŵr bod lot ohonych chi yn pendroni ac yn meddwl pwy ar wyneb y ddeiar ydy'r ddwy yma. Dwi'n mynd i gyflwyno chi i yr beautiful, yr wonderful Heledd Roberts. So, ffotograffydd ydy Heledd. A Heledd ydy un o fy hoff ffotograffwyr i erioed. Chod pan ydych chi'n fatha sgrolio ar Facebook neu Instagram neu beth bynnag, a mae'n brides wedi rhoi lluniau proffesiynol i fyny ar Facebook. Dwi'n gallu deud yn syth
os mae llun un o lyniau heledd, dwi'n gwybod yn iawn mae un o lluniau heledd ydy hwnna. So cerwch i edrych, maen nhw'n unigryw, maen nhw'n beautiful. So diolch Heledd. Diolch Alaw. Am gytuno i wneud yr podlediad yma hefo fi. Wrth gwrs, a dwi'n ymlaen yn fawr iawn fod yn rhan o'n efo ti. Felly, dyma Alaw, sydd yn rhedeg digwyddiadau calon ers blynyddoedd. Ti wedi bod yn y diwydiant yma ers blynyddoedd. Do. A dwi wedi gweithio efo ti ar style shoot yn do ag ati. A wyt ti hefo just gymaint o lygad am fanylder. Mae'n amazing. A wyt ti mor drefnus. A dyma fe gen ti just vibe really hapus. A wyt ti yn amlwg yn ffitio mewn i'r byd yma. Achos mae priodasau mor hapus a joyful a just pob peth. A ti'n slotio mewn i'n berffaith. So, ti'n mynd i fi grio. Mae hwnna'n beth mor lyflu i ddweud. So pan nes i ddechrau allan fel trefnydd priodas, o beth arall o'n i'n neud hefyd oedd trefnu priodasau, ond trefnu ffeiriau priodas. A nes i drefnu un, dwi'n byw yn Aberystwyth gyda llaw, ond dwi'n cyfro, Cymru i gyd ar hyn o bryd. A nes i drefnu ffair briodas yn rhywle ar enw Bod Idris, sydd ddim yn bell o Langollen. Ond mae o'n dŷ preifat erbyn hyn, nath rwy'n i brynu fo a wneud o'n dŷ preifat. Ond ar y pryd, oedd o'n le lle ddech chi'n gallu mynd i cael cynnig y syl a pethau. Oedd. Ac oedden nhw'n cynnal priodasau. A nath nhw ofyn i fi, nath nhw roed y gwahoddiad i fi fynd i drefnu ffair briodas. A dwi'n meddwl, dyn ni'n mynd yn ôl i 2013. So mae o bron yn 10 mlynedd o'n. So hwnna'n crazy, dydy. Wel, un o'r pobl nes i roi gwahoddiad i ddod i'r ffair briodas fel exhibitor, fel efo stondin lle oedd Heledd Roberts, ffotograffydd. Felly dyna sut wnaethon ni gwrdd. Ie. Allan credu bod 10 mlynedd yn ôl. Hollol net. Oedd hwnna yn ddiwrnod eitha crazy, ond mae hwnna yn stori at rhywbryd arall, dwi'n meddwl. Yn ambell i stori fanna, o beth dwi'n cofio iawn. Os oeddech chi yna, mi fyddwch chi yn gwybod yn iawn beth dwi'n siarad am. Ond na, oedd hi'n ddiwrnod lyflu, a dwi'n cofio, oedd hi'n braf, dwi'n cofio hynna, ac oedd mae'n lle beautiful i fod pan mae yn braf. Jyst yr golygfeydd reit o dy gwmpas di, achos ti'n ganol nynlle, really. Wyt. Yn fanna. A mae'r tŷ crand yma, yn ganol y tirwedd. Lyflu. Beautiful. A iorwg i gyd ar hyd. A talcen y tŷ. Beautiful. Beth bynnag. Dyn ni'n teimlo ers Covid, achos dwi'n gwybod bod ni wedi chwerthin ar y dechrau, dweud, oh my gosh, dyn ni wedi dechrau efo sôn am rhywbeth really depressing. Ond mae o'n bwysig nodi hwnna, achos mae wedi cael effaith aruthrol, nid just arna ni fel wedding pros yn gweithio yn y diwydiant, ond mae wedi cael effaith ar sut mae bobl yn mynd ati i drefnu priodas hefyd, ynddo? Yndi, a mae trends yn mynd a dod yn dydyn. A mi oeddwn ni'n sôn am hynny, wrth gwrs, yn y dyfodol. Ond na, Covid, nath hynny edrych yn ôl wwan, mae'n teimlo fel rhywbeth ys hollol nuts, really. Sut nath hynny newid y byd priodasol, really, i fi, beth bynnag. Sut oedd pethau cyn Covid, pethau yn ystod, a pethau ar ôl. A Covid i hun, wrth gwrs, gymaint o gyple yn gorfod aildrefnu, symud pethau, gymaint o bwysau efo hynny. Oedd yn amser anodd yn doedd i gyple. A gen i fel cyflenwyr hefyd. Oedden ni yn delio efo lot o bobl, fel nes di sôn gynt, yn delio hefo gorfod ateb cwestiynau bobl, gorfod rhoi'r atebion, ond bod gen i ddim yr atebion, a dys bod yn broffesiynol wneud hynny hefyd, mae'n rhyw fath o bwysau wneud hynny. I fi, yng nghanol Covid, 2020, nes i mond yn lluniau 3 priodas. Ie, wir. A fel arfer tua 25 dwi'n neud y flwyddyn. Felly lawr i 2. Just yn knock anferthol, gwrth gwrs o hynny'n briodasau bach hefyd. Y micro weddings, lle. A wedyn, 2021, 2022, hollol nuts, neu dwbl y gwaith o'n i'n neud gynt, fel flwyddyn dwytha nes i 43 o briodasau. Wow. Sydd rhwng Ebrill a Hydref, sydd yn hollol hyrt. A yndi, dwi'n teimlo, wrth gwrs, anomaly ydy hynny, ond dwi'n teimlo bod yr holl beth o Covid wedi newid y ffordd mae bobl yn fel yn briodasau. Rhoi ongl arall i bethau. Mae pobl bron iawn yn fwy hynannol, a dwi ddim yn golygu hynny mewn ffordd negatif a hyll.
mwy hynanol hynny ydy yn gwneud be maen nhw eisiau gwneud. Yn union. Yn hytrach na gwneud be maen nhw'n meddwl y dylen nhw'n gwneud. Bendant. A mae hynna mor refreshing. Yndi. O, yndi. Flwyddyn dwytha ma wan nes i fwy o briodasau bach na nes i erioed. Oherwydd dwi'n meddwl bod bobl yn teimlo gai wahodd pwy bynnag dwi isio. Yeah. Neu ddim gwahodd. Neu ddim gwahodd, o'n union. Pwy bynnag dwi ddim eisiau. A bod boundaries yno hefo hynny. A bod dim rhaid plesio mam a dad, neu pwy bynnag, neu ffrindiau, neu bod y couple yma yn just yn bod yn authentic, dwi'n meddwl, i nhw hunain a be maen nhw eisiau wneud. Dwi'n meddwl, da ni wedi dall bod bywyd yn fyr iawn ar ôl Covid. A just, dwi'n meddwl, da ni wedi gwerthfawrogi y bobl o gwmpas ni'n dydyn. A dwi'n meddwl bod ni, fel ti'n dweud, fwy hynanol yn, meddwl yn union am beth dyn ni isio. Mae cyple yn meddwl rhywun fath, dwi'n meddwl. So, dwi eisiau gofyn i ti iawn, o falle fydd y dyn intrigued a gofyn i fi wedyn, so rai fi feddwl am be dwi eisiau dweud, ond dwi eisiau... Go on. So, dwi eisiau gofyn, o'n i jyst yn meddwl, be fydd pobl sydd yn gwrando arno ni eisiau gwybod amdano ni, iawn? Ac o'n i'n meddwl, pam ydyn ni wedi dewis gweithio yn y byd priodasau? Hynny ydi, ffotograffydd, os ydy ti gallu mynd i 100,000 o gyfeiriadau gwahanol yn bysau, so nes ti just landio efo priodasau, neu sut nath hwnna ddigwydd? Sgen i ddigon amser i fynd trwy'r holl broses? Oes, oes tad. So, nes i astudio ffotograffiaeth y ffilm yn brifysgol. Oh, no way. A di bod diddordeb mewn ffotograffiaeth. A, just celf gweledol, really, ers o'n i tua 15 oed. A wedyn, dwi yn teimlo weithiau na disgyn mewn iddo fo nes i, achos nes i raddio 2012, a ffotograffiaeth oedd y graf, really. Ond o'n i'n gwybod, a ffotograffiaeth ffasiwn o'n i'n neud ar y pryd, dyna oedd brif ffocws y radd gynnau. Ond i fod yn ffotograffiaeth ffasiwn, really, ti angen bod yn Manceinion, Llundain, lle bynnag. A felly, nes i benderfynu bod fi eisiau aros yn Ngogledd Cymru. Yr unig ffordd o'r fath o ddod ar ddau elfennau at ei gilydd oedd drwy briodasau, really. Drwy ddefnyddio, y ffasiwn a y posing, pethau felly. Defnyddio golau yn dda. A, cychwyn busnes yn hyn, neud hynny. Dwi'n gallu go for it. Wel, ie. O'n i'n gallu, gwnaethon ni neud styled shoot efo'n gilydd yn do. Pryd fysa hynny wedi bod? 2015? 15, 16? Beth fel felly. So be mae hynny feddwl, os di pobl yn meddwl be di styled shoot? So ffordd i bobl sy'n gweithio yn y byd priodasau, fel Heledd a finne, i wneud be bynnag dyn ni isio ar y diwrnod hwnnw o ran be mae'r pa fath o wisg sy'n cael ei gwisgo, y make-up y gwallt, yr decor, pa fath o themas liciwch chi, y lliwiau, y tirwedd, yr adeilad, pob math o bethau. Ni sy'n gallu bod yn hollol greadigol yn neud beth ni isio ydi ond i fedru dangos beth ni'n gallu neud. O gran fi, nes i wneud hwnna, achos o'n i isio dangos be o'n i'n gallu neud o ran fy sgiliau trefnu i mewn gwirionedd. A dwi jyst yn cofio, dyna dy tro cyntaf i fi weithio hefo ti, dwi'n meddwl, yn iawn, lle. A dwi jyst yn cofio cerdded i mewn i'r adeilad lle oedden ni, a nath un o'r suppliers oedd wedi dod i helpu a gosod y pethau, oedd hi really ddim yn licio lliwiau'r waliau. A nes ti gerdded i mewn, a nes ti ddeud, mae'r lliw y waliau yma'n beautiful. Ti jyst yn gweld rhywbeth gwahanol, mae'r llygad yna gen ti. Ac falle na wneud hoff liw ti yn y byd o iddo, ond oedd ti'n gwybod be i wneud efo fo. Ti'n gwybod? A mae hynna'n dalent yn ddo hun, dwi'n meddwl. Mae'n rhan o swydd gynnau'n dydi. Mae ffotograffiaeth, ti'n ei llun beth sy'n ydw i, ond rai fi mewn i bob sefyllfa, hefo, fel sort of problem solving bob tro dwi'n mynd i job, ac os dwi'n gallu creu beth hyfryd allan o hynny, ond bwys beth i'r cefndir, achos mewn bywyd, mae'n ddod ar draws bob math o gefndiroedd gwahanol tra dwi'n gweithio. So, os allai ddangos bach o versatility efo hynny. Na, mae'n beth pwysig ni, dwi'n meddwl, achos, Felly, Alaw, pam nes di fynd mewn i briodasau, be oedd? Wel, cwestiwn da. So, dwi'n dod o'r wyddgrig yn reiddiol.
A oedd gennau swydd yn fanau, yn gweithio i gwmni oedd yn trefnu digwyddiadau o bob math. So yn gymunedol, ond yn y byd busnes hefyd. Lle. Ac o'n i wrth y modd. A oedd yn briliant. A nes i symud i Aberystwyth wedyn, oherwydd cariad. Yay! A nes i gael cyfleoedd gwych yn gweithio i wahanol fathau o gwmnïau yn y sector cyhoeddus. Ie, yn y sector cyhoeddus oedden nhw gyd, dwi'n meddwl. O nage, sori, a sector preifat hefyd. Ond o'n i'n meddwl, os dwi eisiau gwneud beth dwi'n caru gwneud, sef trefnu digwyddiadau, oedd rhaid i fi greu yr cyfle yna fy hun. So nes i feddwl, na i ddechrau mynd ar liwt fy hun. So nes i wneud bach o waith ymchwil a gweld bod na ddim trefnwyr priodasau yn yr ardal o gwbl, heb sôn am rhai oedd yn siarad Gymraeg yn iaith gyntaf / rhugl, lle. A wedyn ni, dyna pam, really. A dwi'n di edrych yn ôl ers hynny. Dwi'n joio'n hyn, sdi. Ie, a fi nefyd. Oh Swn my i'n y gosh. swydd mas ni ddim yn joio'n hyn. Ti'n beth, swn i'n gallu siarad am priodasau o hyd. Ti a fi wedi cael job i beidio siarad gormod yn do. Achos dyn ni wedi trio cadw fo i'r podlediad. A mae'n rili anodd. Mae'n rili anodd. Achos dyn ni just mor angerddol amdano fo. Dwi'n teimlo bod ni'n threifio o briodasau yn dydyn. Dyn ni'n just rili yn licio bob rhan ohono fo. Dwi'n gwybod, mae bob busnes yn efo i fyny a lawr yn dweud. Ond na, dyn ni'n dwy wedi bod yn ein 10 mlynedd drosodd. Dyn ni'n diflasu fo fan addo, really. Dwi'n meddwl, anyway. Ddim o gwbl. Dwi heb. A mae'n rhaid i roi plug bach i priodas 5,000 yn fan hyn, falle. So dwi'n gweithio ar raglen priodas 5,000. So nath priodas 5,000 ddechrau ar y screens, dwi eisiau deud, 2017. Ond wnaethon ni ffilmio y rhai cyntaf yn 2016. A o'n i'n mor lwcus, o'n i'n teimlo mor lwcus ac yn fraint bod nhw wedi gofyn i fi ti wedi weithio ar y rhaglen. So mi o'n i ar y sgrin efo Priodas 5,000. So o'n i'n siarad i'r camera ac yn sort of deud sut mae'r diwrnod yn mynd. O'n i'n dwi'n deud trio, cadw trefn ar Tristan a Emma. Dwi'n cael deud pethau fel mae'n oreit. Oedden ni'n cael hwyl. Oedden ni'n cael gymaint o hwyl. Ond erbyn hyn, mae Tristan a Emma, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud rwan. So dyn nhw ddim angen i fi whipio'r whip yna cweit gymaint. So dych chi'n gweld fi ar y sgrin rwan, ond mi ydw i dal yna yn neud pob un priodas. A maen nhw'n, mae pob un yn mor wahanol. Ond chod, yr rhai ydych chi'n gweld ar y teli, wel dyna sut dwi'n teimlo hefo pob un priodas dwi'n neud yn breifat hefyd. Of course. Mae pob un mor wahanol, a dyna beth sy'n beautiful amdanyn nhw yn da. A does na ddim rheolau, really. Da ni'n mynd i siarad am hyn yn dydyn mewn penod ar wahân, ynglyn â traddodiadau a beth dylai ti wneud, beth dylai ti ddim wneud. Yeah. Ond dwi'n teimlo'n rili cryf bod na ddim rheolau, really. Ond ie, nhw'n ni ddod at hyn eto. Yn union. So wedyn, ti'n gwybod, o ran y syniad ma, wnaethon ni sôn gynnen do am y ffaith bod ni wedi cael y syniad i wneud y podlediad. A i fi, ti'n gwybod, pwynt y podlediad yma, really, ydy i helpu pobl ac i roi cyngor i bobl ynglyn â priodasau. A mae croeso i bobl holi cwestiynau ni'n does. Oes, ar Instagram page ni. Gwnaf. Dwi'n meddwl yn y tro cyntaf dyn ni wedi deud hynna. Dwi'n meddwl yn swyddogol, lle. Achos oedden ni jyst yn galw fo'n podlediad prodas. No then. Am ta 3 blynedd. Sy'n boring ofnadwy. So dyn ni'n galw fo'n Gwnaf. So ie, ewch i'n dudalen Instagram ni, rhowch likes i ni, a rhowch comments, a nhw'n ni ateb chi yn ôl hefyd. Ond os oes gennych chi rhyw gwestiwn penodol, a dyn ni'n dallt yn iawn, mae Cymru, Cymraeg, mae'n fyd rili bach, so ydych chi ddim eisiau pobl i wybod, mae chi sy'n gofyn y cwestiwn, just slide into our DMs. Oh my gosh, hwnna'n swnio'n really creepy. Ond nhw'n ni gadw fo'n ddienw wedyn. A nhw'n ni sôn wedyn ar penodau yn y dyfodol. Gret. So ni wrth yn boddau gwybod gennych chi. Bendant. So dyna'r prif beth, really. Dwi'n meddwl sy'n licio ysbrydoli bobl hefyd chydig bach o syniadau gwahanol. Dwi'n meddwl rhwng y ddwy na ni, dyn ni'n gweld gymaint o bethau gwahanol, dyn ni'n gweld gymaint o syniadau gwahanol, traddodiadau gwahanol,
dim traddadau o gwbl. Felly, dwi'n meddwl sydd licio ysbrydoli bobl. Jyst i feddwl tu allan i'r bocs hefyd am briodasau, ynde? Dydy briodasau ddim yn gorau bod yn formulaic, wrach di'r gair dwi'n chwilio amdano fo. A fel dwi'n rhyngthyn ni, mae gen i gymaint o syniadau gwahanol. Definitely. A ti'n gwybod, mi fyddwn ni yn trafod yr elfennau mwyaf amlwg os licio di fatha o helpu fi feddwl an. So mae gen i cacennau, ffotograffiaeth, blodau, hair and make-up, catering, gwisgoedd. So hynna i gyd, mi fyddwn ni yn rhoi sylw i bob un o heina yn unigol, a falle fydd ambell un yn mynd dros 2 penod hefyd, achos mae gen i gymaint i rannu efo chi. Ond dyn ni hefyd yn mynd i delfio mewn i bethau eraill hefyd, falle sa pobl ddim cweit yn meddwl am fatha, dwi yn sori bod fi deud pethau mor boring a hyn, ond y budget, y gyllideb. So mae'n rili pwysig, yndi. So helpu i roi cyngor ar sut i gadw trefn ar hwnna, politics. O'n i'n mynd i ddeud politics, sy'n beth mawr o fewn priodasau. Bob math o elfennau o politics o'n priodasau. Humongous, ynddi. A mae fama yn le saff i chi wrando. So mae'n rhaid chi wrando yng nghwmni y mother-in-law, na'r darparwr, na'r darparwraig, na neb fel yna. Mae'n le saff i chi ddod a deud, ni'n gwybod, fi oedd yn... Os da chi eisiau rhannu hwnna wedyn efo'r mother-in-law. Fama di'r lle ar gyfer validation o bethau felly, so... yn hollol. Dyn ni yma ar gyfer hynna. Yn hollol. Just pob dim sydd yn ymwneud â'r byd priodasol, dyma'r lle i chi. A yn yr iaith Gymraeg, dyna'r rheswm arall i ni feddwl, dyn ni might as well mynd amdani. Achos, dwi ddim yn ymwybodol o un arall. Felly, diolch i chi am rando, diolch am gefnogi ni. So hwn ydy'r penod cyntaf sydd yn mynd i fod chydig bach yn fyrach, na'r gweddill, ond ydyn ni jyst eisiau rhoi rhyw fath o syniad i chi o be i ddisgwyl, ond hefyd i gyflwyno ni'n hunain i chi hefyd. Ni fydd yn mwydro chi, basically. So, croeso i Podlediad Gwnaf. Woohoo! A cofiwch gysylltu hefo ni, ar Instagram Gwnaf. Edrych ymlaen i glywed gennych chi. Diolch Heledd. Diolch Alaw. Diolch pawb yn rando. Hwyl, dra!